Ga ma ga ma ri ma ga ri sa ni ri sa pa ma ga ma ta ma ga ri sa ni ri sa ga ma sa ni sa dha ni ma da ga ma ri ka sa ni sa da ni sa ni sa ma ga ga ni sa pa ma ma ga sa ni sa ga ma ga ri ni da ma ma ga ga ma ga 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 ma ri ga ni ri ni ga ri ma ga ri sa.